Ужкагазлэн ӵектосэз коньывуон толэзьлэн пумаз удмурт парламентэ вуиз. Али со бордын ялан ужась комиссиос тыршо. Калык кылзонъёсты нуиз парламентлэн тӧроез Алексей Прасолов. Кенешонэ премьер-министр Ярослав Семёнов пыриськиз. Коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов люкаськемъёсты бюджетлэн ӵектосэныз тодматӥз. Мукет аръёсын ӵошатыса, вылез коньдэт шӧдскымон висъяськоз, со профицитэн луоз. Мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уксё тырмыт висъяськоз. Со дыре ик экономикаысь удысъёслы коньдон, миымен ӵошатыса, ӧжытгес сётыны чакламын. Элькун азьын сылӥсь бадӟым ужпум — азьвыл аръёсы кун долглэсь быдӟалазэ кулэстон. Соин валче сюлмаськонъёссы вань гурт удысын ужасьёслэн но. Тани дояркаос, механизаторъёс, вообще колхозъёс, ошкоса туннэ шуод ай, соос арен аре умой ужало. Арен аре умой ужало ке, малы меда умой ужасез пе, умой ужасьлы ещё но золгес юрттыны кулэ, со ещё но умойгес ужалоз. А как умой ужаса, допустим, если сокращение луиз ке, адями тоже мар умой ужамын пайдаез шуод. Люкаськемъёс бюджетлэсь ӵектоссэ дасясьёслы трос юанъёсын вазиськизы. Соос пӧртэм ужпумъёсын герӟаськемын вал: граждан обществоез азинтонэн, ӧлексыослы ужан интыосты утёнэн, синпелетъёс сярысь сюлмаськонэн но мукет. Ужрадэз ортчытӥсьёс оскытӥзы: калык кылзонъёсын чузъяськем ӵектон-дэмланъёс лыдэ басьтэмын луозы. Куронъёс вань бере, коньдонъя ужкагазэ воштон-ватсанъёс пыӵалозы на. Азьланезлы чаклам ужрадъёс уно. Кылсярысь, культура удысын но. Мон малпасько, элькун правительство валаны кулэ, культуралы туж юрттыны кулэ одно ик, кызьы со лэсьтӥське котькытын дуннеын. Малы ке шуоно, культурный адями, адями, кудӥз тодэ но вала, мар со сыӵе крезьгур, кудӥз ветлэ оперной но балетъя театрэ, пӧртэм концертъёсы, со умой ужаны быгатэ, со вала улонысь троссэ. Бюджетлэн ӵектосэз бордын уж азьланьтӥськоз. Удмурт парламент ужкагазэз нырысетӥ лыдӟемен эскерыны чакла ини 28-тӥ шуркынмонэ. Юлия Александрова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.